ole por kalame le Suluaulama whāuau, au nanga lau EFKS TV2 Samoa, ile nei fo Afiafi o las Freire nei, ole aso fitu nei o ke topa o le tausanga lua, whamalo si o tātou tunu, i whiau matiute, whianga iai, mō le nei aso, whai asi vevela le nei aso le maita watu, o le ai mai se timu e pau, na o le savili e whaima tau malo si mai isi taimi, ia e whaafitai o le savili o lo o mai ale malu, i tau te e ai le whai o le vevela o le la le nei aso. E whaamaro atu, whia lava sa iai le nei aso, i whiau mga aluenga, sa iuta, sa itai, sa isasae, sa isifo, ia whaamaro lava le tātou polkalame o le Suluaulama, i le tātou atunu, e le ngata i Samoa nei, ia whaapea fo i tātou pāanga i atunu, e mau, whamalo i pāanga lava le tātou polkalame le Suluaulama, e le ngata i Samoa nei, e whaapea fo i atunu e mau, ia whaapea fo i pāanga le tātou EFKS TV2 Samoa, i tiu te mawhaiwa sa whenga i mai tātou, po lau ainga, po ngā luenga, pe sa whaisau whataunga, po whea lava. Ia whamalo atu le tātou polkalame le Suluaulama, e iei le whamoe moenga taualunga, ua tau nuu manuia fōi i ngā luenga ma whiau. Mai se lava i seo tātou atunu o Samoa nei, wa leo tau Afiafi tātou, ua tau nuu mai le tāo le lima, sa vali vali atu i le ono le Afiafi. Whamae ai le tātou polkalame, ia o le nei aso, ia whapea fwoi ngā luenga sa whenga i ma le tātou atunu i le nei fwoi aso. Ia o tātou atunu, tātou paanga i atunu e mamau, ia manatu o lo o tau whai unisi, ia o nisi ia aiwa tāpena le whainga ainga o le awa uli, ia o nisi fwoi ia aiwa tāpena e malolo, i malolo ngā masani o le po, ia e po o le ala le taimi, o le ala aso, ia whamalo atu le tātou polkalame o le Suluaulama, ia ua le tu atau Afiafi las farai nei. Whamalo mo whiau matiute o le nei aso. Whamalo mo whiau matiute o le nei vai aso. Aso ngafua, mai le aso sa, mai le aso sa, ia se ipa ia mai le aso farai le nei ilona tau Afiafi. Whamalo i le ekalesia, malo le tamau le ekalesia, mo latu whalitua, le ngata fwoi lea, le loa loa, le whainga luenga tofi, sunga i whawhengainga mo latu whalitua, ekalesia, Samoa nei matunu e mau i o tau whaiwa o le nei aso malo te talo, tuli loa pēr i a tamawhanau o Samoa, i o lātou tiute ese ia i tau talo sanga i lea taimi ma lea taimi. Ia wha malo fo i leitu whalo le malo, o lātou fo i whiau whaau, wha malo i au whainga luenga tutofi le malo, tā ngā luenga le malo, au whainga luenga o ngā lulu ai, whamalo lava mo tiute ma le au nanga, vai malima iai tau mawhainga mati na e le malo, ia wā lava le manuia lau tele o nei o tātou tangata i Samoa nei, whamalo atu le tātou polkalame le Suluaulama, le ngalo le Tapuaiga le au matutua, i o la tātou maota ma ainga, ia le ngata fo i lea o le au matutua, ia ua i mapu i whangalele, ia madisi no fuanga i tono si o tātou atunu, le ngata fo i lea o le au matutua e tunu e mamau, maua mai el tātou polkalame nei o Suluaulama, whamalo atu ia te utau, whaatai Tapuai, ia manatu fo i o le ua i unga luenga o le nei aso ma le nei vai aso, ia ona o le Tapuaiga o tau le au matutua, whamalo i le au nei tātou matua malo lo pensione, le sa asaina ngā su o le tae au le tala le le rii, ia le ua mapuane i tau sanga malolo mai e le whiau mana ngā luenga, ia e tau fo i ua malolo pensione, e fo i o tau tiute ma whiau e whaau au pēr, ia i le ainga o le ekalesia, ia whapea fo i le malo i vaenga ese wha malo atua i tātou polkalame o le Suluaulama, ia te utau na tātou mātua mātutua, mau tātou mātua malolo mai le ngā luenga, malo lava, mo Tapuaiga i le ngata i lea, a o tiute fo i sa whaatino e utau o le nei fo i aso, ia o le au tau si ainga, i la tau o tau si a tātou ainga, so sua inga kau si ainga, tau si ainga i upu,
tau si ainga whaasao. Ia o lātou fo i vai o tātou nuu. Whai mawhafonga o tātou ainga i te tonu pūlenga nuu. Ia le ngatai leo le tū malo wha malo atu le tātou porkalame le Suluaulama. Ia afo tu ato tātou ainga ia tau whaiunga whai. Manuia lau tele o tāpenanga, mafuafuanga, mawhaamoemoenga ne tātou ainga. Whaalangolango o kuia tau o loo tau sia le tātou ainga i ona upawhai. Ia samo nei, mātunu e mau, iai lava le au mātutua o whai mato manga o tātou ainga. Ia lai whaalawelawe i lea taimi ma lea taimi o tau fo i whaaleoa ia manatu o tātou au ainga. I to tonu o whongotanga tātou nuu ma le tū malo. Wha malo i le au tautua la lea i o le au vaenga le tua i tū noa. Te pena ngā sisenga, ngā lua ina le whatoanga, ia e whangota inga ngā tei whale, ia tua ia i tātou a inga o le malosi lea, o tau o loo tautua ina ma tuawa ina, ia nei o tātou a inga i samo nei mātunu e mau. Ia wa ese foi ko ngā kaukua le, e tautua foi tātou le whai ngā roenga le malo, ia wakurukupe, e whai ei mea whai tupe ma waengu whapena, ia au le tautua le i le vevela o le la, ia o loo wha malo, ia i tātou porkalame i le nei vaenga o le Afiafi. Wha malo lava mo o tau vevela foi le la le nei aso, po whea lava sa iai, whea au matiu te whaatino. Ia wha malo atu lava le tātou porkalame le Suluaulama mo o tau, mana tua lava o tau i vaenga uma. O le au nanga wha malo, so se Samoa o mahua, so se paanga o mahua le tātou porkalame. Ia le lofa o le atu o moli mai le tātou so i fua mleola, i le wha i unga fo i le nei aso, whea au mga luenga. Te lea mau mea e whitaitunga i tātou, ia e tātou wha moe ai le li e mani malosi, le ngata i lea, ia au le iloa lau tele, ia ina ia le whai wha i unga, ia o mea mai whea ngai mai tātou, a wha malo atu le tātou atu nuu, so se tafa, i le i uai fo o whea au mga luenga o le nei aso, ai la whaisin tātou whawhia fianga, o le sfalai lea ia o le whawhia fia, whaisin tātou whawhia fianga, toi fo i mai, ia whaawau leo le tātou porkalame o le Suluaulama. O le akungu ngā kofi a le akua, e le o se akungu kariola.
Sei pati mai le pai ole Afia ele papio kiana sale na lua. Ola la konga mai kama ainga lawa lagu mau. That's okay. Na la konga le leia. Usina sisila. Umake kiera. Paaftai se yo mai se pati pata se to ao le mate ko pia fiana O moli whafkai pale bia matanga malo. I le bala au lia o salenga. Whafkai le mga ia. Usi pafo.
Alo, sabsalo. O ke ofo. Pe angalo saisi. Se Samoa. Kua o mabai. La wala lango kisa. Na kawa sainga lo ka maloku okas. Ngai uai masoe kam sese. Onga or kau mafanyo or ka malo. Pafo. Yo mai se pati tele le papi pianga ma tino pi tau lele loli tau sunga swafa ile mfai una ngalo tatu tua Pautai. Samoa. Alo mai lo sa le wai lungar ka fua. Sa ka wasa ku au mai. Le wa ongos ful ka sanga. Kalu ka sa loko. Le ala pa kau makau mai la ia lo sa. Se ka leang.
tai ai o tāpenanga La ufionga ele paremia o lunga fa Samoa sila yai o ele kenge o la kaua a kala nga for ko mai pea o kupai makauli ili male balas o le fanga o le ko mai pea ilanga usunga le ke ngau ngar pikonga le ainga sale balas la ile ku fanga muai pea pator Malo patkai malo morka mu fainga ka malo e ui ya e kele fika ai malo ko o se pa fo Samoa.
fianga ia e tali ai foi ma whaanofo malie le ne Afiafi i whiau mga luenga sa whi taitunga isi o tātou tunu. O le whamalo mo tāpenanga o le aso sao tamaiti, le lotu tamaiti. Ia koe a kai au, aso sao lo tamaiti, aso whapitoa mo nei tātou whanau. Whamalo mo tāpenanga. Whamalo i lau whainga luenga. O sunga i toi ina whaltua, whawhenga inga whaltua, sa mo nei matunu e mau le ngata fo ilea, whaululunga ka le sia ese, ia e pewa patino ia i le whailonga ina o le loto tamaiti. Whamalo ia te utou lau whainga luenga, mo tāpenanga uma, ia po lea lawa le tāpenanga o le aso whamnatua i le sao tamaiti whamalo atu por kalame a le Suluaulama ia te utou, whamalo manatu ina o tātou whanau, whamalo sia pea lo lato wola whaaleanganga, ia e ala fo i tāpenanga o le loto tamaiti. O le whamalo mo whaia sa sa, au waanga le a o nei whanau i o le whalol whiwhi au. Malo lava mo le lima ma le soaswani ma le langolango i tāpenanga le au whainga luenga. Ia wae whaile a onga o whiwa i aso whai mai le a onga, a o pese, ia a o le tala, a o le tauloto. Ia mautino o tu whaatasi se porkalame tau a tāta i whaatinonga. Ia tau mwhaifo ia e toi whaanga solo ma toi te watili. Mautino fo ia le fo ka penga a onga le fiafi. Ia te utou o whai a onga so sa, malo atu. Ia te utou i le tau ia le kai mikele o koule alu a te le fo i tiu te mawhaiwa whenga i mautou. Ia malo lava tau tua i ngā lue ngā le atua e ala i le matawhai oi wha onga so sa. Ia u whaapitoa le newa yaso. Ia ono le whaamanatuina o le aso sa o whanau. I tātou e kāle sia ese i Samoa ia whaapea fo ia tunu e mau. Malo fo ia o kole on sa, wai ke me whaalonga kai ka maiki. Malo fo ia o tole on sa i o amio ngā le whanau, ulawa vale. Le a o pepa, se le whainga o le tanga, vai ngā whapena. Malo ia o tole on sa, wala on sa ia la vanga ngai kaka i lua, mga i eu o nei whanau. Ia ana on sa i o tole, ia o son sa nei tamaiti. Ia o le wha malu la to waso a vaisi ne seisi ai kia hoi le wha maua le la to pepa ma la to mena ia. O le wha malo i mātua, mātua. Le titi wha malo i mātua, ia wai i fo la tāpenanga i whale la to ia. Lea la e nei vai aso. O le wha taunga o le ofu fou, o le se vai fou, o te unga o le ulu, pea wha peo le tamateine. Ia me wha pena ese, ia le ngatai lea, ia o le alu e oki le ulo reo pois, oki whaile kosi, kosi maanga ia hoi le, ia ta whai o ia tina, ta pena le mea ai o lota maiti, mea ai ese lota maiti, ia wa ta pena e tātou. Malo matua, mo le ta penanga, ia u whaapitoa fo le nei vai aso, ia wa ta penanga le whanau, manatu sa whia ngai tātou ma whaataunga. Pe ana tau longo le tātou porkalame. Pe manga ia e whai vawe lau whaatau. Ia fui le vau ia i le tumu le whale o loa. Vaenga whapena. Ia manisi mea ia. Piki le iari me whaatau e whitau i mona i whanau. Vaenga uma whapena tāpenanga o le tātou lota maiti. O le whamalo mo whanau. Malo ia te utou le whanau. Ia. Le ono sa i le tāpena ina o le tau aso mo le loto tamaiti. Malo lea o le pepa. Malo lea o le tau loto. Whaifa lei kou pepa mkou kauloko. Whaifa lei tanga o le pepa leo kele. Mea kama leo kele. Leo kele whainga o le tau loto nei tamaiti. Te utou i le ngatai lea onga fui lea le whaife au. Lea onga aso sa lea o i tātou mei o le loto tamaiti. I whapea fui lea onga pālangi. Lea onga pālangi. Ia o ile poto lau tele, e malo lava ia te o tau whanau. Ia mo tāpenanga o le aso tamaiti saungi ofu, mako ofu fou. Ia lewa tāpena ta mamati na i le tae o le saungi fo ingurki. Nga lea la ingurki. Ia tāpena ro lea mo le sauni nga mua o le sala tau. Whainga o le kauloko, ma le whainga o le vaenga na
ia o le tātou tāpenanga o le lotua tamaiti. I le kiki ka penganga o le mele yaso ia. Te le tāpenanga o le mele. Ia e pe mafa lava ia o le whai ngā ruenga. Ia le ngata i lea a o whai a o ngā sa i le ngā ruenga. Mō le lotua tamaiti fo i o le nei tau sanga whaafitai lea lofa malanga leo lea tua. I lana tau singa ia i tātou, o tātou au lea mai fo i. Ia le whaamanatuina o le mo ia lele i o ia e tali tonu lava le tātou polkalame o le Suluaulama. O tātou au lea manu ia le whaamanatuina o le asosa o le whanau nei fo i tau sanga. Ia tātou manatua fo ia nei whanau o le au lea mai. Ia le whaamatuina o le lota maiti o le tau sanga. Le au lea mai la tau whai ngā malanga. Ia tātou fia whaatasi lota maiti o le tau sanga. Whaamalo lava i la whai ngā luenga whai o ngā sā nei matua nei whanau. I le tāpenanga o le nei whaamoe moe. Ia whaamalo fo ia ki o kou whale o loa. I se le laki o kou. Ngal kua i lunga le ofu. Ave kua i lunga le ofu. Walu. Te lele o loa, ia, lu ai fo i o tau ne vai tau. Whamalo ia tunu e mamao, ia manatu ele i levan tau nu atu le usu ngā whono, ia ele fo o tau tā pena le loto tamaiti. Le ngata fo i lea tātou pāanga, mai mo mai tātou porkalame, mau mau fafo, me mau tinoa fo ia o ta pena le seileni e a fo ia fisosoani mai nei a inga i nei. Ia le sfo i vāanga, ia le utau nu mai le au vāanga fo i le sa ngā lue whawai teimi. Ia manatu foi ufa mama avenga il netem ia mo le tapenanga o le aso le whanau kua mea kongwale ka o le maua ka ungu mai a ai whairo maloko ka maiki ia maua le ia tātou manatu foi ai nisi o tapena mai mo le aso whaapito o le lotua tamaiti ai mai se lava i le whamanatuinga o lātou maliliu le lotua tamaiti e o tapena mai foi e fai vaenga fo i e masani i tātou, e vaenga whapena ia mō le aso o le whanau, ia ua tele lava tala, ia ua te pena tātou mō le aso o le whanau. La whai sesi tātou whawhiawhianga, ia toi fo i mai, ia whawau leo le tātou por kalame. E si fa lave le ana mo le mauina le tātou atunu, a me si tātou e mai mo mai le tātou ala ata e whakasā, ia peona mo le mauina i Thailand, le nu i Thailand, le nei il tangata ri ana whaoli mai ala i le la au malosi, ia Afiafi ia nei whanau ia ma le au mātua fo i Thailand, le nei i le niusane il tai au, ia manatu fo ia to e wha au ili atu. I le sitaimo le Afiafi nei, il tātou tala vai whanua mai Australia. O le winga lau tala ufai. E le ngata e fisota il vaianga le ma le manatua i nei whanau. Ia whapea fo il saunga le muolo i le tātou tunu. Tātou manatua i tātou tatalo. Ia nei whanau fo i le la tunu. Ia ua awhia i le whalawe matu ia. Wa fia so ifua e mai se lava nei whanau so ta imale tātou tapenanga mo le lotua tamaiti. Ia a mawalo taimi whai sau tatalo. Ia manatua ane nei tātou whanau nei whanau o i Thailand. Ia wa fia nei whalawale matu ia tolus fulumon tupu
tangata wa Afiafi soifua il whaalawelawe. Le malofia, ia a tātou manatua te talo, ia ona o le taimi o le tātou lotua tamaiti, ia whātau ai nei tātou whānau o lumanai leo tātou, lumanai o ainga, lumanai o nuu, ia whapea fui lumanai le lei o le tātou malo. Leon te tapu leo le whaaleanganga o nei whanau, ia ona me mautinoa e manuia foi whaaleanganga le tātou o tunu i tausanga o loo i lumanai. Ia o le saonga le mulava le tau longa le tātou porkalame, ai maise la nei vai tau pisi mo le tāpenanga lo tamaiti, se i tau tuanalo saonga le mu, le fau whae unga luenga le nei aso, ia anga il fale, ia fua whaau tauta whae te lau tau aveina o lau ta vale. Tau nuu manuia il fale, whaatani mai ia tamama tina male ainga, ia mawaenga umo whapena ina i saonga le mu tātou, a whapea lau ta pena e anga ile fale ia se sila nei nei vaenga i fale mula ta vale ai longa se a to e fa topi ai le fiafi e fa to file mu fu lo ma fu fa amana ia fo ia i sita vale le fa so ina la ul tele ia le usava vali ta faala o le au koleleni a vaenga fa pena o le au fai wila vidi vai ia so se vaenga la va fa so ina la ul tele ia se ave el tato fai mele le tau singa saonga le mua ala le whau tauta. Muli tu la fono mwha ilo o le awala tele. Ia nei ia malpuipuia ma tau nuumunuia le whai ngā malanga ia inga le ngata fo ilea ave ta avale. Tau wha umalava ngā luenga le nei aso ai wha malo atu mo tiute mwhai a wha tino le nei aso. Ia tātou ave ta avale le pasi o le ta avale la ititi. Ma vaenga umo wha pēnā o le loli o le kiliva. Ia se i tau tūna lava le saonga le mua tau wha mai ai ia wha au mga luenga le nei aso. Se i si la nei nei vaenga ia mo le si le fia le tātou atunu i le umai o wha au mga luenga. O le saonga le mu lava ia e ngawha ma le tātou matanga luenga o leo. Tanga luenga o leo. Tanga luenga o leo, tanga luenga o le. Nei vaenga tanga luenga o leo. Ne so wangalo ka komele so le o le tanga luenga o le toi fota ina. O le menga le kuma fa ia nga fa mai la to. Tanga luenga o leo ma le toi fota ina. Ia le tau singa o tatou saonga le mula o tele. Tau longo o tatou por kalame tau tuana ane a fa pe foi lewa o le Afiafi ia fai foi se tonu e fai singa a fa fianga le Afiafi po felava ia te talo le tātou por kalame tu watu ina ia le fautanga le leima le fautanga poto ia se tau tuana ane o ni fa le veina tapenanga o le aso le fanau i fa le le mna o mi tātou te ona loa fautua tu tātou por kalame tu ta vale ave lista ngata ia vai foi tātou le mele fia ia vai kulo fa so aval tangata ia ngar ki o ta vale ia a fa ia tu a fa fitauli ia wala au leo sau e vai le lina la alu ona ta vale fa ko ngai me e mo ia e fa ta ma fa tal suala utala ia e fa le mena e sile to le sefe o le uso ma le lana metotino nai lo le anga ia na tu le afia ma wa fa la velave ia le lope tu mani ape ma mau soifua ia na tatou ma fau ane le ana ilo lava e fai me le fa no se fe mel soifua ia to inga me fa pena ia muli foi to foi ko sufi ia le fo tanga io tangata ia o le me tau na fai o le me lava na tau na fai ti tau tu na ane nei vaenga ia aua le aveina le ta vale pe fa suava ia pe fa pe o le te inu le Afiafi nei a pe fa se fa passinge Afiafi o fale fu leile aso sa na fa nau ia mo fu le ngai kai mi lava yaso ia to fai fu fia e peona fuatu ia ona i ile la au ia el por kalame ia la fa tonga ia na tua ai to fa atu fu itaua pe le foi bo le nei Afiafi ia le tua lava e pule ala fa tonga ia fai fia ngol ne fe ia tu ala lot foi ia fai male poto fai male atamai fai fa kerisiano ia wa to ta fa fo ita ao ia mare lava yaso mare la masina mare la tausanga ia le or kama vo ile
pe ia toi paule le tafau ia umalo malalangi o tātou nei fautuanga ia manai tu alalo le tātou pol kalame ia tonu i tāua ia mo le vaenga o lo fuafua i le nei vaenga o le afiafi ia e fai pe ini mea sa fa le tonu ia loa e oe ia fa po ai tu sa fa le tonu sa aita sa fa ali sa yele mea sa fa misi na fai ia na lava ia te oe ia le fuafuanga o na vaenga uma fa pe foi sa lua fe se ai me se o uso ia o le nai na ri to fa le uta koe kalangoa o lua toi fa le na vaenga ai ua tu poina pe ana tu talo pe tato por kalame ia nei fai mo avenga mafai lo mafau fa ia fa la vea to ta pena nga nei fa na ia ma fai ma me fai ma fa ali ia o le pena fia la sa to maiti i nei vaenga o te pena mai tato fai nga loto le ne Afiafi o le tato tofi o le sunga ia fa alefu tu mutalie o le sunga le fai au ia male fa ka sa vai te leuta le o te pena mai ia wal tato Tapuaiga o le ne Afiafi ia e manato le mai mo mai fa fianga nei fa fianga tupulanga talavo ia pe mo fo isau mai mo mai fa fianga le au nga sa ia e man tu ai foi lo ta mai teta nei fa na lo ta pena o nai vivinga o le tua ia ona fa no fo malu ai foi ia le mafau tatou mafau manganga ia tai le tu lai ono ia tu na tu lo tatou Tapuaiga foi o le Afiafi ia tau ia na mai le nganga o le tua fa pa ia le fe au tatou tofi fa pa ia lau silsila ma lau fa fonga ia wase ai fa le nganga mo tatou le fa na o le tua ia mai ia toi foi mai ia ona fa au pele o tatou por kalame
mapu mai ai wheau matiu te le ne Afiafi Samoa o maia se o tātou Tapuaiga le atua. O Israelu o le vine ia e mawhala o ia fua maini fua e whai mona whaapeo na tele o lona fua o whaapeo na whaatele ina e ia o whata whai taulanga whaapeo na le lei o lona lau ele o whaapeo na lātou ngausi le lei o tupua. Talo mo na nganga pa ia, tātou ifo matalo i le atua. O mapu mailo atu nu o Samoa i le nei tūla Afiafi whiau ma tiu te sa whengai ei. Tā pena whale nganga o mātou tangata i le nei tūla, mātou te avatu le Tapuaiga i lumo o lau fio. Tali tonu lava le loto ma le nganga, i le isi ato o toa i o mātou tangata. E onge ngana fo i le whaatau wa a mātou te langi o vi inga le ali ie. Le afuanga leo mātou mua i wala au lau fio se e a fio mai. A fio mai ala lo ngang pa ia. Mafutaina matau to duaina o mātou tangata tai to tas. Nei o mātou whaiele nei sauninga i le moni ma le wha maoni umalawa. Ina ia i umea umai le wha silsilina o lo vi inga. Mātou talo ala i lo suafa pa ia Yesu ke riso lo mātou li i mal wha aola. Amen. O le whaita wina o le tuspa ia. Tusil filia mo i tātou le nea Afiafi. Mo mai lei le whenga inga tuai. Tusil perfecta o Hosea. Lona mata upe se furu maltasi. Whaibu mua se e whangata mali whai upe 5. Hosea lona mata upe se furu maltasi. O te whaita wina le whai mua se e whaangata mai le whai upo 5. Whaafonga mai au awhionga pa ia lo tātou li. Ona pōna tā mai titi ai Israelu, na o walofa atu ia te ia, na o wala wina fo ilo watali inai e kupito, na rātou alalanga ia te ilatou, a ua lātou o ese ia te ilatou, na lātou whaitaulanga ia pā ala, ma whaamu mea manongi tupua o tā, na oua o awina e whareima i e savadi, o loo tauta i tai a te i lātou i o lātou 5, a ua leiloa i lātou, o na uwha amalolo ina o i lātou, na utou sina i lātou i mai le tangata, o mai alofa lava, na o iai a te i lātou e pei o e si i a ele amo nei o lātou au lamu, na utu i nātu fo i me ai a te i lātou, e le to e fo i o ia i le nuu ai kupito, ai a vea le asuria mona tupu, a wawa le mawhawhai lātou o na toi fo i atu. Whamanuia mai le atua e le tātou whaitau, ma whaalongo i ana whionga pa ia. Mai atu mautu pēr te ia lona lava vi inga, whamanu ma le whaane e tanga, nei maso ma lava e oili whaavavau lava. Amene. O le launga i le suafa mamadu o le atua le tamaa le alo, ma le angangasa. Amene. Pia whaongaina le whai upu mua ma le whai upu e tolu o le tusi na whaitawina. Tusi o perfecta o hewa Hosea no na mata upu sifuru maltas na utoa whaitawina. Ona pōna tā maititi ai Israelu na ua lofa atu ia te ia. Na uwa lauina fo ilo watali ina e kupito. Na oua awa o ina e wharaima i a savali. O loo tauta i tai a te i lātou i o lātou 5. Aua leiloa i lātou o na uwha amalolo ina i lātou. Manato au tūe au iai ma whauwhaunga le nea Afiafi. O le alofa whaapalepale o le atua. O le alofa whaapalepale o le atua. Le alofa whaapalepale o le atua. O le alofa e ono sai. E loto whaamangalo ma le tau i masui. O le alofa e tuu avanoa ina ia salamo ma o ina i le tangata. O le alofa e talia i ma le anganga fia le tangata anga sala. Ua salamo ma toi fo'i mai ma le loto maunalo. O le alofa e lava atia o na tau aveti ngā. O le saua aina ma le tuu waifu aina. Lona winga. A tau tala le tangata kerisiano. O lona atua e alofa wha pelepele. O le atua e alofa wha palepali.
e matualo loto ma maopopo lelei na faatuatuaga i le tagata. A o le manu lauti lea o le tusitusiga le profeta Hosea sa faitauina ae maise o lana tusi atoa ua naunau le profeta seʻi matu a taʻutino iā Isaraelu le mea lea taʻu le alofa faapalepale le alofa o le atua le nuu e peiseʻi e fesootaʻi o latou olaga ma puapuagā ma le malaia o le toetoa manatu o le atua i le esoto ma lona uiga loloto i totonu o le faavaa o le fegaiga tuai o inā lea o loo taoto ai le uiga moni o le mea taʻu o le alofa o le atua ma le alofa mutimuti vale fai mai e telegese lona toʻasā ae tele lona alofa faapalepale o anu taupoatoa lenei o le tusi a Hosea o se toe fafagu mai a Isaraelu o lona pogai o lona aa ma lona faavae faale malo taimi o le e soto pe ona moli mauina le ana tumatila i lava faiga le atua mo lona nuu o Isaraelu e ala i le faaolataga na ia saunia mo i latou ae ui le naga lelei ma le alofa faaola o le atua mo lona nuu o Isaraelu na amata lava ona fuli le nuu i le atua na amata i lava ona o latou le iloa lo latou atua ai peitai na matua i matilatila lava leo ese o le nuu o Isaraelu mai lalo le finagalo o le atua fe mai ua latou ifo i tupua ese o kanana ma fai taulaga ma faamu mea manogi i le atua mamate pe ona i le atua o paala o atua mamate ma le lea aogā ai o le mele taʻu le gagana Samoa ua vale tuʻulima le alofa ma le agalelei o le atua ua maua ula futifuti ua ese le Isaraelu na silasila ai ma le alofa o le atua a o iai e kopito ua leai se Isaraelu fiaola ma pologa a ua na o le Isaraelu leu sitaʻi ma le taufeaa seʻi tulou lea la ua silasila iai le atua ina ua seʻei faamanuiaga o le ola i kanana a lea ua tautala Hosea i se gagana faafaatusa seʻi tau faamatala ai le moni o le alofa faatamā o le atua iā Isaraelu ae peitaʻi ua le mafai ona latou lagona a le loloto o le nāga lelei teli o le tautaʻitaʻi o Efaraima pe ona taʻua le tusi na faitauina ia po Isaraelu foʻi e le atua pe se tama itiiti o le faailoga o le lē mafai lava Isaraelu ona ola ana o i latou mai le amataga o se amataga faigatā ona o le lē ai o se mea tuai ai ma le iloa so latou faasinomaga e pei o isi atunuu leai se eleele leai se tamaoaiga leai ni fale leai se mea tasi na o lagana gagana lava ma lana aganuu masani ae ui ia vaivaiga fa le tagata o Isaraelu i lo latou vā ma le atua ae maise o le soli feagaiga e leʻi solomuli ai le apa mai pea o le alofa lē mavae o le atua e faaola i lona nuu na valaauina a lea na fetalai i le atua i upu manino ma upu tuusaʻo faapea mai Isaraelu e o te tuuina atu oe faapefea e farai mai o te mawhai whapewhea ona tuu atu ia te oe. O te le whaahoo o loo i tateli. A wao au o le atua ai le se tangata. I oe, se atua i nā lofa whaapalepale. Se atua i nā tali ti ngā ono sai ma tuu awanoa i le tangata ola so ona whai. E moni lava o le atua. Awa ana se tangata ua leva ona uma le alofa. Ua leva ona le ai se whaapalepale. Ua leva ona la foa ia Israelu leu stai. Awa ni a wha a le tangata whaatala tū ma le whaatau te i le atua. Pe ana whaila na whaamasino tonu i lona to sa ma wha umatia Israelu le whaatua tua. Le asa tātou fua i ai.
Pe o tātou mawhau wha le tangata i ai. Samoa malau whaafonga le ne Afiafi. O le wha maalosi lea le tala le lei mo oe maa mai tātou uma. E iei te mi peise i a ngalo ai i tātou le alofa wha pale pale, ma le anga le lei mai o le atua i ate i tātou. I o tātou o langa ma o tātou a inga ma whanau. E wha au soina i tātou i le manatu o ta tele nei aso. Pe o te ola pe oti e alofa maanga le lei mai pea le atua. Pe o te usita i le atua pe le ai, pe o te lotu pe le ai. E tausi mai pea u le alofa wha pale pale o le atua. Pe o te whaitau langa ma fōa i mo le kale sia, e tū mau pea le alofa o le atua. E moni. Awa o le nā tura le nā o le atua, pe o na tātou iloa. A o le vaivainga lea o iai le lalolangi nei aso. Ua so o na whai le tangata soifua, le matawhai oi, e ngata i le atua. Ua popoto e whaawasenga le pitola au le atua, i lona alofa tū noa, ma lona alofa whaapale pale mai. Ai ngau i ai le whai au tiute, whaatangata soifua masani. Peise i ua wha alo whai le tangata i le ata lafo ia, o ana upu sua malie ma le wha ole ole. Ai wha si usi umata, e se e i manui o le ola, e ala i le alofa tū noa le atua. Ale mafuanga lea ua, tu fesili ai le tangata whaatamala. Pea o mai pua ngā le ola, o fea o iai le atua. Ai pe iai ea se atua, pe le ai. A o ina sua malie le ola, o na manatu lea o loo iai le atua. Ai a o ina, ma tu fea a mai le o langa, o na tu fesili lea. Pe se tangata whaavalewalea, ua misi le atua. Ia mana tua le nei mea. O le alofa wha pale pale o le atua. E iai whainga wha le atua. E wha atino ai lava lana pule whaito o tasi. E le sua malie pea i taimi uma. Awa e a i mai ma wha atonu mai lo na alofa. O le awa inga e whaia i le sasa. Ina ia malama lama ma o ina le tangata i lona tiute wha tangata soifua. A o la ina sasa mai le atua i ala uma waia fina ngalo iai. Ona ti ngale o le tangata, e a fua ai ona tu fe sili ifo, lona mawhau fe me ai, pe iai e se atua, po fea ea o iai le atua. Tātou vai tutoa pe o tātou a inga mwhanau. I whaalinga ese o le alofa wha pale o le atua mo i tātou. I a tau tino pea, ma le loto wha tua le sili ese o le alofa o le atua. Mo i tātou i taimi uma o lo tātou ola. Amatangi tau muaina o lo tātou sai nisi taimi o le olanga. Ia mana tua. E hawa i maile atua ia i tātou i lona alofa wha pale. I ala ua ia fina ngalo iai. I le ina ia tātou whano i tātou ma o atu i le malaia. A ia o ina i tātou i le fina ngalo i le atua. I le mea upito sili o na le lei mo o tātou olanga. Iesu ke viso o le whaalinga sili o le alofa wha pale o lo tātou atua mo i tātou. O le ua atoa iai mea umo le ola. Le alofa muti vali. Le ono saiti ngā mapupua ngā. O le na sau nia le vanoa wha alua. Mo le tangata ngasala. Ina ia wha ola ina. Māmana ia lo na loto wasala mo wha maoni. Lona maliu le sa tauro. Male toi so i fua man malo me le oti male tua mau. O le manu malo lea. Mo le tangata wha tua uola mo ke viso. Mata lia le alofa wha pale o le atua mo ia. Ia manuia ono Yesu. Amen. Tātou vi atu i le atua i lona vi inga e fitus fulmantasi. Fitus fulmantasi li vi inga o le atua tātou pese.
talo faftai fa to senga mamoli atu tato mana o lu mole atua siu tato wifo matalo ile atua le lielo matu atua silsili ese pa ia lava mama malu la o fio o le mana o le malosi ma le pule au malava e sili lava lo wanga le lei ai mese o lo fa pale le tangata na e faia o le tangata ua fai ma tau si mea o lau fofoanga mamana vi ia i lava lo wanga le lei o lo fa le au noa le amo i mātou mai ala wasinga sa whengai ma lo watunu ui le nei aso whanau a aunga i le atu ma le toi fo i mai i a inga nisi fo i o tangata lau tele o lo watunu i whale whenga luenga sa ngā lurue ai ngā luenga wha malo pisi nisi ma wha ala patuputonga tuma oti ngā luenga lau e ka le sia whenga so loa i o lo tangata ia i so se whaiva ma so se tiu te watutofi ai o le uta ma le tai ai maise o nei ta mama tina matutua sa tali ma watu nei o mātou ainga lo po le fala maula le mulila whaia le whaiva o le tapu ai matitalo wa le manuia lau tele au lau whanau ai maise o tangata le ali ie o mātou vi ia masanga vi ia i pēa lau suafa ma malu e whaavavau awa o le o le mana ma le sili e se o malava le ali ia lo mātou atua mātou whaafetaia lo wanga le tausi o lau pule whaasoasoa mai lo mātou ola i le aso ma le aso le ali ie e whaafawina lo mātou ola ma lo mātou malosi e pei o le aeto fuai o lo wanga le lei o fuai o lo alofa e maise o lau tausinga i lo mātou ola lea ua sapi ai au tangata i au whaamanuanga ese le ali ie o mātou vi ia o e tamā i lau tamā o a inga te whaasoasoa mai pēa i lo mātou ola i le aso ma le aso ngata i lea o tofi matiu te ese ua e te tofi i lo mātou ola mātou te tautua ma au na ai la o fio i so se ala vi ia la o fio no lo watunu o Samoa ua whai lea ma o mātou tofi iau whaamanuanga ese ua e whaasoa mai lo mātou ola le ali ie vi ia i lava la o fio e whaavavau mātou whaaftai au a fionga pa ia o mātou whaitawina e le umalava lo nao ngā au a fionga lo o mai upo le ola o tūla fono e lima taitaina ma whaaton fo lau o mātou tangata i ala e au na mātou savalia mauia vi ia lau fio le mana feso soani o lo ngā pa ia taimi e musu ia i o mātou tangata ia pēa o ina langona le whaavaivai ma le whaatauwaa i o mātou tangata pēa o ina musu ia i mātou e le fili o le lalulangi ma o mātou whaauo ai le ali ie o loa nganga pa ia e mafutaina ma whaamawhanawhanaina o mātou tangata ai sili lo mātou whaaftai o le taulanga na saunia lo alo pelo Yesu Keriso le soifua wofu atoa mai le au maua i mātou le whaoletanga e maise o le ola e whaavavau pe a whai mātou te salamo ma whaatuatua moni i lau fio tu mau lau fio le vi inga o le whaamanu ma le whaanetanga le pule au malava nei se ia oi le whaavavau lava le atua mi o tonue e tonu lava ma sa au whaamasinonga o malava si sila mai au fonga alofa i le Tapuaiga lo atunu o Samoa o whai nei mātou te tali tonu tamā e angasala lava i mātou i o luma ao le tau te tala o mātou lau ngutu a lona e sila fia mātou mawhauwhaunga li lilo te tonu o mātou loto ma o mātou mānatunga ta ito atasi ua angasala i mātou le ali ie mātou le whaamaoni fo i whaatino lo finangalo te leo taimi o mātou pi o pā le ali ie mātou fia e whaauo i le fili o le neila lo langi ai ua ngalo ia te i mātou lau o fio ma le whaasinonga tonu na e tapui ai lo mātou ola le ali ie ua angasala lo atunu o Samoa ia mātou whaatinonga uma le ali ie o mātou whaia lava ma le mautinoa o mātou se ma o mātou angasala le ali ie le afuanga leo le mātou watu i luma o lau fio a lo fangia le whaasifonga lo atunu unei le ali ie ui mama ma whaamanga loina mātou a le toto pa ia lo walo pelo Yesu Keriso
o le na maliu lungo le satau ina ia ui mangalo mātou ele ma le palapala uma ma toe avatu i mātou le mafutanga vāvala lata ma lau fio a mai pēr lau fio ia te i mātou na ia mātou ilona salamo wha maoni ma fulitua i le leanga a ia loto ia tui lau fio ma lau finangalo mātou titalo ia wha manianga le ali ia ia wha manianga i lungo lo watunu o Samoa anga le lei lau fio iona taitai wha le malo taitai wha le atunu taitai wha le ekalesia o ila tau lo whai tonu whai a wale manuia lo watunu i ai lo wanga le lei le ali wha manuia lau fio le loa lo watunu o Samoa na yo mātou a inga o ta matina mātutua o upula la ngoto le soifua maua pele soifua lau le lei le ali lo mātou atua ia o ona fai fe au ma fale tua e mai se o a inga so se fata fai taulanga i tonu o Samoa nei ai mai se o tunu e mamao le ali lo mātou atua ia pai fo ai au wha amanianga le ali lo mātou atua e te anga le lei e wha amanuia ta i to atasi a te ila tau wha tumu ina pēr le utu mai lau fio wha tumu ina pēr lo la tau loto tele mani fia e tau tua ma au nei lau fio i so se ala ia le alu nei vai aso e maise ia o lava singo le afea ngai ai ma lo watunu o Samoa ia au li tia mea uma i lo lofa ma lo wanga le lei e manu ia ai mea uma e maise o mātou whaatinonga uma le ali ia o maua i le loto ti ngā e maise le loto whaanoa noa ona o lau walau pa ia mātou talo i lau fio wha mawhana ina pēlo o nganga ia te ila tau oe ua maua i le loto ti ngā ia ma le loto whaanoa noa wa lau fio na whetalai amu ia e whaanoa noa a wae wha mawhana ina i la tau ia anga le lei lau fio i fuafuanga lo atunu ui le nei Afiafi tau to o lua lau fio ma te mātou e manu ia i mea uma mātou te whaia o le nāla mātou te talo mātou o whoina o mātou e whaia pēr lo finangalo e aua o mātou loto au le manu ia ma le file mua lau fio le atua lo mātou ta maa le alofa sisi le seu Yesu ke riso lo mātou li i mal whaakula ia mafutaina pei mātou le mafutanga le motusia ma lau fio nganga pa iai tu mau mai leo mātou lungo manei ma lungo a lau whanau whaatua umai le laulangi atoa nei se ia oi le whaavavau lava Amen.
E manatua tau I tolo matango fie le sao le talelei nei vaanga le Afiafi. Ia ua longo whātutu ila foi le whanau le tua, mana manga whale nganga. Ia ala mai le nau auna. Ia whale ole nganga whaafitai tele le tātou tofi le sunga le whaife au, le sunga whaalefu tumbu talie. Male e kale sia e whakasai vai te leuta, ono le tāpenanga matango fie o le tātou Tapuaiga o le nei Afiafi. Whaafitai te talo I lau sunga I le whaife au. Ma lola unga, whi au o le talelei, ia ua moli mai foi mo na I tātou tangata le nei vaenga o le Afiafi. Ia whaafitai, tau ina lofa le nganga o le tua, ia maua pēr lau sunga le whaife au, le tumu o le utu whale nganga, a walawa ia tō whinga le ngaruenga le tua, ia le ngata foi lea, a o maua lo malosi lau le le tino, ia wa foi fe au matiute o lo fe ngai ai, le ngata I le ka le sia, ia whapea foi wala unga ese o whaonga ai le soifua le nei vai tau, maua le soifua manuia o le tina, ma le whanau, ia a wā le lango ai le fe au ma le ngaruenga, Whaleo foi le nganga whaafitai tele, le ao te tele o le kālesia, e whakasai vai te leuta, lau sunga I le whawhengainga, ia male whaletua, le ngata I lea o le au whainga luenga, sunga I whaife au, sunga I ao ao, loa le au whainga luenga, ti a kono, ma le loa le kālesia I vai te leuta, ta māmatina, ma loa mo le tāpenanga mātangofia le kālesia, I au whai masui, e momoli la au fonga al tātou Tapuaiga Afiafi o le nei fo yaso. Whaafitai atu ai tātou polokalame I le nei vaenga o le Afiafi. O le whamalo fo I le Tapuaiga al sunga le toina ma le whaletua, I le ngata fo I lea o sunga I whawhengainga ma whaletua ma le loa le tātou pūlenga. No fo e ka le sia, whamalo atu I le ngā luenga o nei vai yaso e ala I tātou whai ngā lotu e le ngata o le tai au. Ia e whapea fo I le Afiafi whaamalo atu lava le tātou polokalame o le Suluaulama I le ngā luenga le lei ma le tāpenanga matangofia I le Afiafi ma le tai au ma lo lava mo nai vaenga ia la toi fo ia tu tātou potu au tu ia tio mo nai tātou whaafiafianga ia wha manai ai pel ne Afiafi ia toi fo I mai ia wha mai al tātou polokalame o le Suluaulama.
Tali mai e tatou Suluaulama le vai ngala Afiafi a fa peto a maua mai tatou por kalame fa malo atu ia le Suluaulama le nei vai ngala Afiafi por kalame fa au pea tatou EFKS TV televisi lo ainga talo atu ma fa malo atu I fe au matiu te sa fe nga ye tatou tunu ile nei fo ia Afiafi o le manato le lao le nei e tau whaalewa ina I whaamanuianga, tātou a mata mai I lātou au lia mai lea so, ia lātou asa soifua, o ngalo al tātou asa soifua. Ia I leo se ngalo hui le leo le manga kua lea ngalo whaalewa atu. Ia au le nei aso, ia a whapea wa au lia mai le aso le nei aso fitu o ke topa, ia le aso na soifua mai ai, ia whaftai le lofa maleanga leo le tua, I lana tausinga, ua mwhai eo na fua I mai foi, le aso le nei na soifua mai ai. Po le alma tua le soifua vi ia lo na alofa li tausinga ma li leo leonga. O mawhai eo na tu vai mai fo I le aso soifua le nei tausanga lua o lua. Ia ma eo lo na alofa
ui lava i whawhitau leo whengai ia o manatu lava o au lea mai ia le aso le nei no soifua ai sanga whamanui a tele le atua le atua anga o le aso soifua ma o pele malosi ia ma wha tele pea tāleni ma anga waa ia i so se tafa o lo au na ma whitai tunga iai a inga ma lo e kalesia sana whamanui a pea le anga le leo le atua ia te uto manui a tele tau aso soifua ia whai malia nei te ua tua le aso soifua le aso froile ia whapea matua vesil pati o le aso whanau ia ai awale pole e toi whai le statou pati le aso sa pe a whai to na i lo tamaiti le aso i le wauli ia manui a tele tau aso soifua e manatu ia o whamanui anga le waso solo mai ia whamanui anga mo le aso nei whanau whamanui anga le tatou polo kalame o Suluaulama ia mo tatou whanau o lo i Amerika maua mai tatou polo kalame a pete alala i Amerika whamanui atu tatou polo kalame o le Suluaulama mo utou manuia le alo atu i le alotu o tamaiti i na iaso lumana i nei le aso sa ia mana ia le tau ngā luenga ia awa le whaafonga matua i se whea au whaaleanganga fwoi o le amoli mai o tolu whanau o alo whaanga tātou por kalame mo whanau uma le kalesia ma so o se whanau o Samoa maua mai tātou por kalame i Australia ma lo lava ia te utou matua lau whai ngā luenga mafutanga so se mafutanga a si o tātou o tunuu ia whaamaluina le tātou lotu tamaiti le tau sanga ia ofo lo whaatu ma whaamanu atu le lotu o tamaiti mai le tātou ala ata ma le au unanga i le tātou por kalame ne Suluaulama tātou tamaiti whanau i Australia ia manuia tele le alo atu le whaamanatuina o le lotu o tamaiti o le tau sanga ia New Zealand e le ngalo utou alo foi ma whanau o le tunu o lo iai e whape foi lau whai ngā ruenga mai lātou o lo tau pule ma tapena le whaamoe moe o lo tamaiti whaamanu ina atu foi ma watu o lo whaanga o tātou por kalame le Suluaulama ia te utou i New Zealand ia se e mai nei Samoa nei ia o i kiki a misi e nei tātou whanau lai fiti ia whaamanu ianga mo fiti whaafonga mai le sunga i le Missionary sunga vai fale ma le falitua ma le whanau ia whaapea foi le kalesia i fiti o lo ia ina tātou whanau le wanga le a onga ai longa e ongi loko o anga e o le lotu ia mawhaini tala o lo tamaiti alo whaanga mwhamanianga ma le tātou por kalame le Suluaulama ia i le sunga i le Missionary ma whatua ma le ainga sunga vai fale ia whaapea foi ia alo ma whanau a si o tātou atunu ia o lo i fiti manuia le whamanatuina o le tātou lotu tamaiti o le nei tausanga ia se e mai lo i nei si o tātou atunu ia e le ngata i savai mo tele salafai o manono a polima o polu e la vea ai matutuila ma manua tapenanga o le aso whanau le nei tausanga whamanianga ma le tātou por kalame le Suluaulama tau ina ia alo whamaile anga o le atua mo le atu soifua nei whanau o la whainga luenga ma atua ma ainga au li atu ia le aso le whanau i le aso sa o lumana nei manuia tapenanga o lo tapena ia ai vai whalele saonga le mu ina ia taunu manuia o whaamanuianga i le mo le sunga le whawhenga inga e lumanu vai ma whaltua ma le kale sia i vai vasitai ia whapea fo ia whanau uma ia le tātou o ngā sosai vai vasitai ia manuia le whamanatuina o le tātou lo tamaiti ni tausanga au ina ia mai le nganga o le tua manuia le ngata fo ilea ia whamanuia atu fo il tātou lo tamaiti lau sunga mua aulu ma le whalitua ia ma le tātou o ngā sosa i whasto uta ia whamanuia le atua i le tapena ina o le lotu tamaiti lo whaanga ma le tātou por kalame nei o le Suluaulama ia le ngata fo ilea le mpeo na ngalo mana tua nei whanau ia wale maua i lātou le awanoa e tapena ai mo le lotu tamaiti ia mantua i lātou te talo i whape fo i nei whanau a whemoel malanga ia manitua fo i lātou i le nei fo i tausanga le lotu tamaiti
ia manatu le tatou polokalame lea so mai le tatou seʻi masani le Samoa National Lotto ma le tatou hit free le lope te ua seʻi e laki ia toe sikoe atoa lau tapenaga lo tamaiti pe a tala lou malo le asolua le vai aso asapu ia ae so mai le tatou hit free ma le Samoa National Lotto faaiua i le tatou polokalame le Suluaulama ia manue tele faasausauga se o tatou atunuu ia i foʻi se gagana ua paopapa i lau faafofoga ia fale o le atua le finagalo magalo ai se o matou faatauvaa ma se matou aga ua le tautamālii manue tele faasausauga se o tatou atunuu manuia le alo atu o le tatou atunuu le gata i sa mo nei matunuu e mamao i le faamanatuina o le aso o le fanau lotu o tamaiti lua o lualua ia manuia malologa o lenei afiafi manuia le faaiʻuga o lenei vai aso to fasoifua Fatalo fatsama la fatsasonga le netu la le aso mo ofaltema tato sei masani lo Samoa National Hit 3 ilona sei numero 5 awa tuloi malo malo sumbai o asiaki no tato ma hafanga solo siaki no tato ma tato famnatu masani ava none mfaina eta alo mayai masa ile mayai so lucky ava normal mole straight tolo numero sao box tolo numero lucky so se fatulanga ina front bear lua numero sao le pito i luma back bear numero sao e lua le pito i tua lucky one numero tasi le pito i luma male combo numero tolo so se fatulanga ina e Alfia male straight ile nawa ma ina siakina tato ma fa sauni se peni ma se pepa fa mama wina tato numero lucky manu ile matia Tato numero momuole numero 5. Our first winning number is number 4. Tato numero lona lua le numero tolu. And our second winning number is number 3. Maltato numero muli muli ole numero lua. And our third winning number is number 2. Toi whaafonga mea numero laki nei, numero 5, numero tolu, male numero lua. 5, tolu, lua. Ele nasa mol fai wina nalo se ile ne yaso tuli tau mai vai asfo. Pea lia tole ola male malo si manu e tele fufanga tole ne yaso. To faso i fo.